Leej nus, koj tuaj lawm los? Kuv xav hais tias ntshe hmo no koj tuaj cuag kuv li lawm no, kuv twb tu siab ntho lawm. Tus muam, kuv tus hauv, puas dag kuv twb hais rau koj hais tias kuv tuaj tuaj noj ne, es koj puas kam tos tau nrog kuv nyob ib pliag nraum zoov no? Tau kawg mas leej nus, tsuas yog koj xav nrog kuv nyob xwb os, es koj nyob twj ywm nraum koj es kuv mam tuaj nrog koj nyob nawb. Yog li ces tuaj tsuag tsuag es kuv nyob nraum zoov no tos koj nrog koj txuas li ib pliag kuv mam li mus. Ob tug muam, koj mas yeej nkauj tshaj plaws li os yog. Hi hi, ua tsaug os leej nus, es no wb sawv li no tham nkees nkees tham ces wb zaum os, zaum wb mam li tham os. Zaum mas, yog ua cas es koj ho tsis xav zaum os, zaum es wb mam li tham. Nej niam nej txiv noj thiab tsis yug nej, cas nej yuav ntxim hlub luag li na? Ua, es niam npaum li diam ntag. Ua tsaug os leej nus uas koj tseem pab qhuas kuv niam kuv txiv noj dog noj dig xwb es thiaj li yug tau phem phem kuv. Nej mas thiaj txaj ntxim hlub ua rau peb nyiam nej thov siab nrau lawm lauj, es nej tsis txhob dag peb li os. Niam thiab niam hluas nkawd mus dab tsi lawm ne? Tshav plab ua luaj li no nkawd tsis los nrhiav tshav phiab noj ho. Kuv sim mus saib seb lawv mus dab tsi lawm seb puas los nrhiav tshav phiab noj. Huaj, niam, es puas yog koj txhom niam Khlaiv no, es koj txhom niam Khlaiv no, es los tua rau peb noj? Ua cas koj yuav sawv liaj luaj li na? Koj niam Khlaiv no es lawv koj tus niam zuag kab mus nram teb es, hnub no lawv los tu tu thiab koj txiv nkawd yuav loj lawm es mus tua ua su noj nram teb os. Ua, yog li es niam dab laug lawv yuav tua sab peb los? Yog li ntawd ces muab rau rau kuv es kuv mam li nqa lawv niam hluas qab es mus nram teb mas coj mus es noj es ua su rau peb noj nrad os. Es niam, es kuv tshav plab luaj ne, es tshav plab luaj es kuv yuav ua cas mus nram teb? Koj tsis nqa lawv koj tus niam hluas kab mus nram teb es ua tau se nram teb koj mam li noj, mus txog ntua ces tsis ua xwb nawb. Ho, koj mas kom kuv yoo swb kuv yuav ua cas zoo tau lauj. Ua li los mas, yog kuv yoo los mas cia li ces kuv mus ua ntej los, tsam ces es no dab laug tus tub thiab txiv nkawd los ces es no kuv ho tsis pom nkawd thiab. Paj Ntshua Nplais, es no koj tuaj mus nram teb, koj niam lawv ua ntej nram teb lawm thiab los ua cas na? Aw, Nkauj Tsua, twb yog niam thiab txiv nkawd ua ntej lawm es kuv tseem ev tshaj lawv niam thiab txiv nkawd khab rau niam thiab txiv nkawd noj na. Es yog ua cas koj ho nqa niam Khaib mus thiab no? Es twb Twb yog kuv niam es kom kuv nkag mus rau no niam dab laug lawv ua su noj no na, es kuv thiaj li nkag tuaj mus kom nrog lawv ua su noj. Es yog li ntawd es koj yuav nrog kuv tham ib txoj kev no lawm tas ces mus es wb mus ua ke mus thiaj li lom zem os. Yog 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 yog, wb yuav tsum tau mus ua ke thiaj li yuav lom zem. Koj mus txog koj teb lawm, kuv mam li mus kuv xwb los yeej tau. Kuv niam, es niam laus ne, niam laus tsis ntaus koj tom thiab los? Es koj tsis ntim dab tsi tuaj tos txiv nkawd es nkawd thiaj li yuav tau noj los? Ua, me ntxhais, es koj tus niam laus tsis tau nqa khaib tus nam teb no los? Es kuv twb muab ib tug khaib kom nws nqa tuaj es nej cia li ua tau tshav, koj txiv nkawd tshwm tshwm pab no ne. Niam, yeej tsis pom niam laus tuaj txog ntawm teb no li os. Kuv tuaj hauv teb tag kis no es yeej tsis pom li no a. Tej zaum nws tuaj yuam kev lawm pob, niam xav xav lub thiab na. Yog li ces koj cia li muab tau laus txog kuv tso es kuv mam nyob ntawm no tos koj txiv nkawd los mus hais nkawd, koj mus pem tsev ua su tos nkawd ua ntej. Ua li os niam, yog li ces koj hais rau txiv nkawd es kuv mam mus ua su tos nkawd pem tsev os. Mus txog ntua ces mus muab niam laus hais ntawm Tsoom Yim tuaj kiag tau tsam koj txiv nkawd los nkawd tshaib tshaib plab na. Ua li os niam. Ua, me ntxhais, yog koj nqa niam khaib koj yuav tuaj mus dab tsi os? Ua cas yog koj ho tuaj txog ntawm ko, ua cas koj tsis nrog niam lawv ua teb na? Txiv, twb yog es no tag kis no niam hais tias kom kuv nqa niam khaib no tuaj mus rau es niam dab laug lawv ua su noj, es kom mus kawm nrad es lawv ua su noj no na. Ho yuav me ntxhais Xeem Lwm os, koj niam nim hais tias kom koj nqa tuaj tos niam dab laug lawv los ua cas na? Koj niam hais tias kom nqa mus nram teb mus ua su nram teb xwb pob, kav tsij nqa rov qab mus tsev os. Ua, a no, tias txiv, tag kis no niam hais tias kom kuv nqa mus nram teb no na. Txiv tus me ntxhais ruam koj, cas hais yam pem los nws mus yam nrad li lauj? Kav tsij lawm rov qab nqa mus es tsam ces koj niam ho yuav cem koj thiab na. Yog li ces tsam niam nkawd cem cem kuv lawm es no neb lawv qab los mus ua ntej lawm. Me tub, tsis txhob xav dab tsi os, tus me ntxhais no ces thov pauj nug tas los ces nws yeej tsis tshua txwm ua li no lawm os. Tsis ua cas li os yawg laus, kuv yeej tsis xav li cas li os. Niam laus, koj mus dab tsi lawm es? Koj tsis nqa tus khaib koj tuaj nram teb es, wb yuav ua su tos txiv thiab es dab laug nkawd tus tub na. Niam hluas, niam na, niam tsis has meej rau kuv es kuv tsis paub es kuv mus nqa rau niam dab laug lawm na, tab sis txiv nkawd hais tias tsis yog kom nqa los tsev no. Yog li ntawd ces koj tsis nqa mus pem tsev es Mus rauv tau roj khaum li hauv tsheb es kuv mus nqa ib qho dej los ntxiv thiaj li yuav tau tshee khais. Nej muaj ua ntej kuv mam li los. Yog li ces koj mam li lawv qab los. Hais, cas kuv tus niam laus es hais pem roob los nws mus nram kwj ha, hais puag tom tav los mus vwm ntses tog xwb, es xyov yuav ua cas li os niam laus. Thov txim os tus muam, tsis yog kuv txhob txwm os, kuv xav hais tias pab koj xwb no ces tsum koj lawm. Tsis ua cas os leej nus, twb yog kuv hnov koj tau kab lawm kuv kav es kuv dim raws koj los saib koj na has, kuv cia li plawv dej lawm xwb thiab os, es tsis ua cas os nawb. Yog koj tsis xav kom kuv xav li cas na koj puas kam es muab koj tau dej kuv pab koj kwm es kuv kwv mus rau koj na. Tsis ua cas leej nus, es kuv mam li kuv khwv xwb los tau os. Tsis ua cas li os leej muam Ntxwg Lwb, muab los kuv kwv rau koj es kuv kwv puas dawb xwb hos. Tsis ua cas li os leej nus, kuv mam li kuv khwv xwb os. Tshuav koj muaj hauj lwm ntau ntau thiab, koj yuav muaj hauj lwm ces koj kav tsij mus. Tsis ua li li os, kav tsij muab los rau kuv pab koj kwv, kuv twb mus yog thiab na. Yawg laus, wb mus qhov twg os? Yog wb mus ncaj ces es kuv pab tus muam no kwv nej lub tau dej rau tus muam puas tau? Mus ncaj kawg mas me tub, tuaj ntawm koj ces txawm yog kuv tus me ntxhais yau xwb os. Kuv txiv, koj twb los txog lawm los?